時間も限られておりますので、住民の方のですね、お声から、拝見していきたいというふうに思っております。それでは、ですね、まずはタリュンさんですね。左から3番目のタリュンさんにですね、自分たちのなぜ自分たちが反対しているのかと、それから自分たちがなぜ今日ですね日本にいらして、ここで記者会見を開いているのかということでお話をいただきたいなというふうに思います。Iya, saya datang ke Jepang dari Indonesia karena di tempat kami akan dibangun suatu PLTU yang terbesar se-Asia. Maka saya sebagai petani mewakili dari paguyuban UKPWR itu menolak keras dengan adanya PLTU, karena di situ adalah tanah yang bermanfaat, tanah yang produktif, tanah pertanian yang benar-benar produktif, dan di situ adalah pengairan irigasi yang sudah secara teknis. Maka dengan keras warga UKPWR, paguyuban UKPWR menolak tegas, dan saya kesini meminta dari PT Itochu, J-Power dan Adaro untuk terjemahkan dulu. Sorry, 皆さんおはようございます。私が今回日本に参りましたのは、私が住んでいる地域でバタン石炭火力発電所の建設が予定されているからです。私は村の農民を代表して強くこの発電所計画に反対いたします。なぜなら私たちの土地は非常に豊か肥沃でして、農地は非常に生産性が高いです。きちんとした灌漑設備も整っています。Minta dari PT Itochu, PT J-Power dan Adaro itu bisa membatalkan proyek di PLTU yang di tempat kami, seperti itu. ですから私たちは今回来日しまして、伊藤忠とそれから電源開発に対してこの事業を中止するように強く求めたいと思います。Saya sebagai petani mewakili dari UKPWR itu menolak keras biar jangan sampai di situ PLTU dibangun, karena alasan saya ketakutan nanti bila mana ada dampak-dampak yang positif negatif di tempat kami. 私は発電所が建設されないことを強く願っています。それはさまざまなマイナスの影響が起きるのではないかという不安があるからです。Dampak negatifnya adalah seperti kehilangan pencaharian, itu jelas, kehilangan pekerjaan karena sebagai buruh tani dan petani penggarap itu nanti di situ akan kehilangan segalanya, seperti itu. そのマイナスの影響なんですけれども、まず考えられることとして明らかに住民たちは生計手段を失うことになるでしょう。住民たちの多くは日雇いの農業労働者だったりとか小作人だったりします。Kalau Bapak tidak percaya, tengoklah ke tempat kami, karena di situ adalah benar-benar lahan yang hijau subur, tanam padi bisa 3 kali 1 tahun. もしも皆さん信じられないということであれば、ぜひ村にいらしていただきたいと思います。私たちの村の土地は非常に肥沃です。年に3回稲作をすることができます。Bukan hanya tanaman padi, itu tanaman kembang melati, pisang, kelapa, kakao, di situ juga bagus-bagus semua. はい、お米だけではなくてジャスミン、ココヤシ、カカオ、バナナなども植えることができます。